dousman. Ou lé bien. Ouais, lé la, dousman, dousman. Ouais. Néna in asosiasion Soleil des Îles se soir. Soleil des Îles. Ouais, sé pou sa néna la limièr aswar la, alor. Ouais, pa néna la limièr. Hein, mi voi, moin néna bonpé limièr, parèy, hein. Zot la amenn la limièr, la, hein, an plis, hein. Ouais. Sa bann malbar, sa, hein, néna la limièr. Bann malbar. Ah bon. Bon, sa va. Sa va, Lénaïs. Ouais, Lénaïs. Lénaïs, koman sa va ? Sa va, sa va, ou mèm ? Bien. Oui, sa va. Hein, Lénaïs. Oui, Lénaïs, de retour. De retour, hein. Ben, pa pou vous jouer un mauvais tour, mais bon. Té, gard sa, té. Voi sa, koman i koz. Ouais, sé Anaïs, apré, hein. Ouais, ouais, ouais. Alor, se soir, nou lé an kuizine. Oui, nou lé an kuizine. Nou sa fé kui manzé aswar. Lé bon. Alor, ben, du kou, ben, néna lé kuizinié ke lé a koté de moin. Ouais. Donk, Teven é Kéran. Ouais, Teven é Kéran, hein. Kéran. Kéran, Kéran, dakor. Pamela. Pamela, dèrièr laba. Koman sa va, Pamela ? Atann, fé in gro plan su Pamela. Ouais, lé bien, ouais. Apré, kisa néna ankor ? Noah, mon garson. Dakor. É Michel. É Michel, ki lé prézidan de l'association Soleil des Îles. C'est ça, oui. Donk, se soir, Soleil des Îles ki kuizine avèk nou se soir. Oui. Dakor ? Ok, alor, kosa nou sa kuiziné se soir, hein ? Hein ? Alor, se soir, nou sa kuizine in poulé aigre-doux. Hein, donk le poulé lé la, hein, bien la, fine fé la déko, bien entendu, hein, regard la déko, koman lé gayar, hein. Oh là là, é apré, hein, le poulé, koman ou di ? Poulé aigre-doux. Aigre-doux. Oui. Dakor, ok. Apré ? Apré, an désèr, nora in gato patat. Ouais. Apré, dé zèf mimoza ke Anaïs sa fé. Voilà. Dakor. É poukosa sa fé dé zèf mimoza ? Alor, parske... Non, mé poukosa ou ri ? Ouais, di amoin poukosa ou ri. Non, fo pa mi ri. Non, mé di pa. Ah, ou di pa alor. Ouais. Alor, œuf mimoza, parske, ben, la prézidant de l'association, ben, sé Michel Mamoza, donk, ouais, sé pou in ti jeu de mots. Ah. Du kou, ben, nou fé œuf mimoza. Dakor. Voilà. Lé bon, hein. É dé nems osi. É dé nems. Ouais. Hein ? Ah, ou sa fé dé nems ? Moin, sé le gato patat, apré, mi èd Michel fé lé nems. Ah ouais, Michel fé lé nems, parske sa fé dé nems osi. Non, sé Teven, non, sé moin, Teven fé. Tout le moun i èd tout le moun, mé sé lé nems sa fé, hein. Voilà. Bon, bon, Pamela, ou fé koi, ou, aswar ? Ah, moin, mi fé mont la mayonèz é la sos sitron. Mé bon. É la mayonèz, sé pou koi ? La mayonèz, sé pou lé zèf mimoza. É la mayonèz, sé pou lèf mimoza. Ah bon, dakor. Du kou, sé mayonèz mézon. Dakor, dakor. De tout fason, sé in afèr ou gingn bien fé, ou sa ? Mi éséy. Lé zèf mimoza. Oui. Lé bon. Na labitid. Dakor, la, li na labitid. Ouais, li na labitid. De fèr lé zèf mimoza. Ouais, li kraz. Na la min pou sa, li. Na la min pou sa. Bon, alé, arèt de plézanté, alon kuiziné. Au travail, au travail, alé. Sinon sa, nou avansra pa, hein. Ben non, la, arèt di ninport koi, la. Alé, hop, la kuizine, tout le monde. Bon, mi lès azot, mé poukosa la Lisette isi ? Sa, sé pou le gato ? Non, sé pou de boir touzour, de tanzantan, sa. L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, consommer avec modération. Sé pou le gato patat. Oui, sé pou le gato patat. Hein, é le gato patat, nou alé sur le feu la, la, atann sa voir in ti kou. La, li lé la, touzour, li bouy touzour. Mé fo bien avansé, hein, non ? Oui, non, non, fo étinn le fé parske la, lé bon, la. Fo étinn le fé ? Ouais. Ben, lé bon, sa lès étinn le fé, alor. Hein, lé bon, alor, hein. Ok, alor. Ben, Lénaïs, sa va ? Nou sa va ? Alé, alé, alon, alon, alon. Alé, go, dépêsh azot la. Bernard, sa lé sho se soir, hein ? Sé in ékip sérié, la. Ah, l'équipe de choc. L'équipe de choc, sa. Ouais. Li di konmsa, sé, koman, association Soleil, koman i apèl ? Soleil des Îles. Soleil des Îles. Bah ouais. Donk, la vi, tousa, la limièr i éklèr la. Mi voi, mi voi, mi voi. La pa ou la fé, la limièr, sa, tiens. Ah, ah, pa moin, sé banna, li, sa. Sé banna ki éklèr zordi, la. Bon. Mé poukosa i fé shou konmsa ? Sa lans le shou, sé Pamela ? Oui. Pamela doi amoin shou. Ah bon, dakor. É le shou, sé pou fé koi ? Ah, le poulé nem. Oui, o légim. Ah, poulé nem. Nem o légim. Dakor, la, hein, le poulé dézosé, sé in poulé, koi, in poulé soté, koi. Oui. Dakor, alor, lé bon. Ok. La, lé patat sont kuit, hein ? Ouais, la, lé kui, la, mi sa plishé. É apré, mi sa kraz ali. Oui. É apré, mi fé le gato. Lé bon, alor. Hein, ou plis ali, ou kraz ali, apré ou fé le gato. Voilà. La, mi kraz ali, apré, mi mèt tout sak i di, ben, de bèr, de sik, la vaniy. Ouais. In ti pé le rom lanizèt, pou ke i gingn bien le gou. Ouais. Le rom lanizèt oubien lanizèt ? Lanizèt. Lanizèt. Nou apèl sa le rom lanizèt. Ah, ou apèl sa le rom lanizèt. Sé le rom mèm. Ouais, le rom mèm. Voilà. Dakor, alor, hein. La, li lé bien kui parske sa fé in ti bout de tan ke li lé o fé. Ah oui, lé bien kui. Dèk ou la arivé, ou la mèt ali sur le fé pou pa pèrd de tan, ouais. Mé sé sa, parske mi té koné pa, parske mavé gard in ti pé, mi gingn fé gato patat kan mèm. Mé mi té koné pa ankor la kuison, koman falé zéré. Ah bon, ouais. La, ou lé sir ke li lé bon, li lé kui, hein. Du kou, la, lé sir, lé bon. Donk, li gingn kraz ali, ou la, alor, hein. La, lé bon. Hein, la, ou sa plim ali, pi ou sa kraz ali. La mi éplush ali, koman li mélanz bien avèk le bèr, parske sinon, si li refroidi, bin, le bèr i pran pa avèk. Ah ouais. Ouais. Fo ke lé sho pou ke le bèr i pran bien avèk. Fo ke lé ankor in ti pé sho, voilà. Bin, lé bon, alor. Bin, konmsa, bin, sé in kours kont la mont, la. Alor, dépèsh aou, alor. Oui. Mi vien oir aou in instan, alor, hein. Ok, bin, mi vien oir aou in instan, hein. É donk, sé ou ki asézone le poulé pou le poulé ègr-dous. Voilà. Lé bon, hein. Ladan, ma vi, na siav, na dé zananas osi, parske ke sré in poulé ègr-dous ? C'est la base du poulet aigre-doux. L'ananas. Ouais. Hein, lé bon, hein. A koté, sé pou lé nem. Avèk, parske fo le doi, hein. Ou la pèr mon doi, koi. Non, parske mèm si mi koné, la fine pas le doi la-dsou, alor. Donk, fé atansion, hein. Nana trous d'urzans, sé sa ? Néna, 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 néna. Lé bon, alor. Néna, néna. Christelle, laba, néna sa trous d'urzans. Hein, Christelle, ou na trous d'urzans ? Hein ? Sinon, le doi i koup, néna tout sak i fo. Oui, néna tout sak i fo. Néna tout sak i fo isi, hein ? Ouais, mé néna tro gro parske ma pankor ashté lé ti pansman, la. Ah ouais, donk i fo pa ou koup out doi tro pti isi, i fo koup out doi pli gro. Voilà. Hein, in bon gro, konmsa, koup bien, omoin, konmsa, néna tout sak i fo. Voilà. Si koup in ti morso, le... Koup pa ou la min antièr. Anfin, nou la trouv in moun, hein, mi koné pa si sé ou, la mèt prop la-dsou. Ah, lé bon, ok. Bravo, hein. Bon. Mi di ali konmsa, koup le pous, konmsa li gingn la ash apré. Lé zot doi i koup pa, la, ke le pous. Koup le pous, gingn la ash ? Bin oui. Té la ash, pous lé la ash, la. La location d'adulte handicapé, ouais. Non, in sèl lé sifizan. In sèl lé sifizan ? Ou gingn pa trap. Eh, konbien i gingn ? Parske mi koup in doi, moin, alor. Té bé gingn larzan. Bon, arèt de dir ninport koi sur la ash, hein. Hein, banna sé mon bann kamarad sa, hein. I fo pa dir ninport koi si zot, hein. Sa tir dé, troi doi, la, sa. Ah. Lé bon, lé bon. Bin, alé, sa va, atann. Kosa Pamela atann fé ? Pamela pou mont la... Pamela, kosa atann fé ? Ba, pou mont le jeûne. Ou fé mont le jeûne ? Hein ? Mé ou gingn mont le jeûne, ou ? Gard, maman. Hein ? Sé bon. Sa, sé konm in mayonèz. Donk, sé du jaune avèk de l'huile dedan. Alors, du jaune d'œuf avec vinaigre, sel et beaucoup d'huile, par contre. Ouais, vinèg, sèl, pa de lay dedan ? Non, sa sé apré, sa. Apré ? Oui. Dakor. Mé par kont, vinèg avèk sèl, i mèt vréman in ti kantité. Sé vréman bonpé d'luil pou gingn fé bien mont la mayonèz. Ah, dakor, dakor, dakor. Bin la, i komans la fé, la. Ou lé pa an règ, parske i paré bann fanm an règ i gingn pa fé mont la mayonèz. Non, inkièt pa. Gard. Gard la tékstir sa. Ah bon ? Non, mé lé pa vré, sa ? Oui, aparaman. Non, mé sa i doi èt in mit, sa, i doi pa... Sé pou sa la donn Pamela pou fé, moin lésé pran. Moin lésé. Mé gard, gard la tékstir, gard sa. Ouais, gard sa, gard sa, lé bon. Eh bin, di don, Pamela. Néna la min pou sa, hein. Néna la min pou sa, ouais. Voilà, lé bon, lé bon, bon. Bon, mé la, sa, ou mont out mayonèz. Lé bon, pa de sousi. Lé bon, la, ou fé pa mal, hein, tro. Alé, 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 razout dé zèf a shak foi, hein. Oui, dousman mé sirman, la di. Hein ? Dousman mé sirman. Dousman mé sirman. Mé bon. I fo rod in bol ki moin de bri, hein. J'aime bien le bruit. J'aime bien le bruit, dakor, la. Ouais, mé sa va, sa, isi, la mèt la farine dedan. Non, la poud maniok. Sé la poud maniok, sa ? Oui. Poud maniok ? Oui, la poud maniok. Hein, dakor, alor, poud maniok, siav é sos d'uit. Pou linstan, na ke sa, la. Poiv. Poiv osi. Parske oui, kuizine shinoiz, fo du poiv dedan, hein. Voilà. Lé bon, alor. Ok. La, ou mélanz avèk tout sa bien é apré, sa fé revnir ali. Apré, fé frir ali. Ouais, parske na le wok lé déza la, la, le karay, hein. É apré, sa fé revnir ali. É pou lé nem, la, Michel, pou lé nem, hein, la pat, sé koman ? Zot la pri dé pat déza préparé ? Oui, lé pat déza. Ah, bin, lé bon, alor. Parske mi pansé ke zot i fabrik lé pat, la. Ah, non, non, non. Non, non, na pa le tan, ou di, na pa le tan. Non. Hein ? Mé koi ke sé posib. Oui. Dakor. Lé bon. Ah, ou plish ali ? La, mi plish ali, apré, bin, mi kraz ali. Apré, ou kraz ali. Voilà. Koman apré, bin, koman dir, mon paté, mon bèr, la fine ariv in pé mal. Ma mèt ladan, koman i pèz pa dedan. Sa, sé le bèr ? Oui. Ouais. Ma mèt ladan, parske fo li pa, li la fine in pé fonn, le bèr. Voilà, fo li lé an pomad. An pomad ? Oui. Ah bon ? Oui. In bèr an pomad ? Oui. Ah bon, moin la zamé antann sa, moin. Promié foi, in moun i di amoin li na in bèr an pomad. Si, an pomad, sé kan, bin, kan lé mou, kan lé mou. Kan lé mou ? Voilà, kan lé mou. Dakor. Bon, alor. Apré, bin, mi kraz bien dedan é apré, mi mèt le bèr. Ou mèt le bèr. Voilà. Dakor. Apré, mi mèt, é la po i anlèv bien osi, i vé dir li lé bien kui, hein. Ah oui. Sé kan la po i anlèv bien osi, i voi ke li lé bien kui, hein. Voilà. Voilà. Apré, sé pa sa osi, sé kan, ben, kan ou pik in kouto dedan, koman, ben, la, ou oi ke lé tann. Ouais, ouais. Apré, ou kraz ali avèk in fourshèt, parske moin, mi kraz ali avèk in fourshèt, la, oui. Hein. Ouais, ou kraz ali avèk. Ben, lé bon, mi vien oir in instan avèk in fourshèt, alor. Hein ? Lé bon, a koté, i malax mèm, i malax mèm, i malax mèm, mé isi, i éplush lé karot. Hein ? Lé karot. Apré sa, rap lé karot ? Oui. Toujour ladan mèm, dan sèt mashine la mèm ? Non, le mèm, mé pa parèy. Ah, pa parèy, alor. Oui. Hein ? Ben, lé bon. Ok, alor. Michel lé timid, li, la. Akoz, ben, sé sa prézidant, li pé pa èt timid. In prézidant lé pa timid. Ma la ont. Hein ? Ma la ont. Ah, ou la ont. Mé i fo pa. Bon, alé, à tout à l'heure. Mi rovien. Non, non, mé moun arivé la. Sé Émilien, sa, non ? Sa, sé moun arivé, konmsa, ouais, kou la, la. Kisa lé sa ? Ben, ben, donk, kisa sa ? Non, pa kosa sa, kisa sa ? Sa, moin sa. Sa, ou sa ? Ouais. Koman i lé, Émilien ? Ah, moin mèm. Ben, rogard la kuizine, moin, non, moin, la. Sa rogard la kuizine, moin, la ? Ben. Bon, sa rigol in pé. Ma vi out foto talèr la. Ou la vi mon foto ? Avèk Aïcha é Céline. É Céline. Ouais. Voilà, hein, de l'association Alon Batay pou nout zanfan diféran. Voilà. Voilà, hein, sé sa, hein. Té kontan, li la koz in pé, li la shanj in pé, li la di amoin té kontan. Ah, té kontan. É va rovnir aou, épi li la di Aïcha osi i shant, nora in klip pou prézant aou. Oui, Aïcha osi sa shant in pé apré. Gayar, hein. Mé bon, ben, nou va in ti pé. Alor, look, alor, alor, bon, la, néna afèr pou ou la. Bernardo, na dé zèf mimoza. Na dé zèf mimoza pou ou la. La, koman sa di bonjour à travers le bar, konmsa. Ah, bah, di bonjour si la tèt, Christelle. Christelle, di bonjour si la tèt, koméla. Hein, ou di bonjour si la tèt. Hein ? Christelle, in zoli rob. Ben, ouais, ouais. Alon, mé mont amoin in pé domoun isi. Eh, zot i koné Émilien Germinal ? Bon, Émilien, mi lès aou di bonjour banna, hein, mi koup, hein. Bonjour, madame Carotte. Bonjour. Lé bon. Pamela, out mayonèz lé pankor monté, la, hein ? Lé a demi monté. Lé a demi monté. Ah bon, hein. Fé ti bout par ti bout. Fé ti bout par ti bout. Ah, alor. Ouais, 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 ouais. Hein, mé Anaïs, lé pa bon, lé pa bon sa, konmsa. I fo mont ali in pé. I fo mèt in pé d'luil dedan. I fo mèt ankor in pé d'luil, oui. Apré, lavé pa u bonpé de zèf dedan, lavé rienk dé. Mé la, dé zèf isi, ou vé ankor d'ot, toi ? Oui, hein, Christelle, na dé zèf la, non ? Hein ? Ah, pran in ti pé lé zèf dan le frigo laba. Alor, konbien zèf zot i vé an plis ? Non, mé mélanz pa tout de suite. Hein ? Na dé zèf la, kantité zot i vé, mé la, mé bon, nou va gingn fé plis la mayonèz, alor. Ben oui, fo in ti pé plis. Voilà. Hein ? Sé in afèr mi yèm sa, la mayonèz mézon la. Ah, mi ador la mayonèz mézon. Ah oui, an plis, bann fiy la i fé lé méyèr ankor. Ben oui, sé Pamela i fé lé méyèr. Hein ? Pamela. Ouais, Pamela. Pamela, Anaïs, apré laba koman ? Ah, ou koman out prénon ? Michel. Michel. Ouais. Lé bon ? Bon, alé oir, hein ? Voilà. Michel, sa sé koi sa ? Sé dé shanpignon ? Sé dé shanpignon. Ah ouais. Donk, dézidraté, donk ou idrat ali la, alor. Sé sa, oui. Hein ? Ou mèt in ti pé dolo dedan, omoin konmsa li lé idraté. Oui. Hein ? É par isi, sé lé poivron. Poivron. Hein ? Dakor. Tiens bien le grin ladan parske sa lé for, sa. Le grin lé pa bon ? Non, le grin lé for. Lé for ? Ben. Dakor, alor, ok. Hein, atann, le grin lé for. Ah, regard mon pié. Le poivron lé for. Dopi kan in poivron, le grin lé for ? Ben non, poivron lé pa for. Non, non, mé moin pa piman. Eh ben, justement. Mé le grin poivron pa for. Gout, ma chérie. Bon, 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 bon. Alor, bon, bon, ou apèl amoin kan ou sa ékrazé, hein ? Lé bon, lé patat, hein, anfin, lé, koman i apèl sa, lé patat osi. Oui, lé patat dous. Oui, patat dous. Ouais, ouais. Hein, hein. Ah, ou kosa ou la fé avèk lé zèf la ? Ou la fé bouyi ali ? Hein ? Ou la fé bouyi lé zèf avan, alor ? Hein ? Gingn in pé de tan. Ah, pou gingn in pé de tan, sa fé bouyi lé zèf avan, pi la, sa i anlèv la kok desi. É apré, sa fé lé zèf mimoza. Sé bon ? Oui. Hein ? Anaïs, ou koup lé zèf an dé, la ? Oui, ma koup an dé pou le moman. Voilà. Voilà. É le jaune à l'intérieur, on enlève après ? Oui, apré, mi anlèv, mi fé in janr de pat avèk, mi rajout du ton, mi mèt la mayonèz, mi mèt pèrsi. La mayonèz mézon, hein ? Mayonèz mézon. Ouais, pèrsi. Pèrsi, é apré, ben, nou mèt in ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Asézoné ? Oui, in ti pé de sèl, in ti pé de piav, poiv. Voilà, piav, la. Bon. É moin, mi fé koi, mi èm bien, mi rajout toujour in ti pinsé de kari dedan. De kari ? Oui. Dakor, ok. Bon, esplik anou sa. Inkièt pa. Lé bon. Bon, esplik anou sa dan in instan. Lé bon, ok ? Talèr. Lé bon, alor. Ok. Bon, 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 mé la, sa i avans. É Pamela, alé, rogard out mayonèz. Mayonèz, ouais. Inkièt pa, lé la mèm. Lé bon, dakor, alor. Ok. Bon, mé la, sa sort in instan, hein. 2 minit, apré, mi rovien, dakor ? Lé bon, pa de sousi. Lé bon. Alor, lo patat lé bon. Oui, la, hein, lé bon. É la, sa pran out bèr. Ben, la, mé out bèr an, koman i di ? An pomad. An pomad. Oui. Ouais, dan mon tèt, moin lavé la bèr dantifris. Non, sé pa la bèr dantifris, sé la bèr an pomad. Oui, sé in bèr an pomad. Voilà, voilà. La, mi kraz, ben, mi kraz sa avan. Oui. É apré, mi pran lo bèr la, mi mélanz avèk. Dakor. É apré, kan la fine bien mélanzé, mi mèt kat zèf. Kat zèf la. Oui, lé kat zèf, sé pou ke i gingn la koulèr. La koulèr. Voilà. Ouais. É apré, ben, pran lo sik. Oui, mèt lo sik. Ouais, é in pé de farine osi, non ? Ou mèt pa de farine ? Ben, la farine, i dépan. Ah. I dépan si koman i lé lo pat. Ouais, ouais, si lé tro likid oubien. Ouais, ouais. É rien d'ot ? Apré, in ti pé de vaniy, non ? Oui, la vaniy lé la. Ah, la vaniy lé la, la. Une vanille dans une boîte en or, comme ça. Mé sa, sé pa mon papa, mon papa i travay Mascarin. Ah bon ? Donc, du coup, voilà. Dakor, fé in ti koukou papa, alor. Salut ! Du coup, voilà. Apré, ma gingn in ti gous la vaniy avèk mon mémé osi, hein. Mé mi kroi ke nou néna in pé de vaniy, de gous de vaniy isi, hein. Voilà. Domann Christelle talèr, i doi avoir dé gous de vaniy ke nou ramèn de Madagascar souvan kan nou lé laba, hein. Lé bon. Apré, mèt zis in tomat dedan, zis pou ke... Sa, sé koi sa, sik de vaniy ? Sik vaniy, voilà. Sik de vaniy, hein, voilà. Sik vaniyé. Voilà. Hein ? Apré, ben, sé tou. Apré, mèt in ti pé lanizèt dedan. In ti pé lanizèt. Voilà. Hein, é ou mélanz tout sa, hein ? Ah, mé mèt par étap avan. Dakor. Voilà. La farine, mi mèt an dernié parske i dépan, ben, konm ma di, si lé tro likid ou pa. Ouais, ouais, éfèktivman. É du kou, voilà. Dakor, dakor, hein. É la, é Michel, ou fé koi, la ? Mi mèt mé shové d'anz a tranpé, konmsa i ramoli. Sa s'appelle cheveux d'ange. Sa, sé pou mèt sur le poulet aigre-douce. Non, les nems. Ah, les nems, les nems, les nems, excusez-moi, les nems, hein. Bon, ok, alor. É la, li va dézidraté, la, li va vnir in ti pé pli mol, koi. Oui, sé sa, oui. Hein ? Comme les champignons. Dakor. Comme les champignons. Voilà. Ah oui, les champignons aussi, la. Parèy, champignons, sé pou lé nem osi, hein ? Sé sa, oui. Voilà. Mé kosa i ariv, zot i mèt Milien an kuizine konmsa ? Hein ? Bin, akoz zot la mèt Milien an kuizine ? Mé parske Milien, sé in bon kuizinié. Milien, i mèt an kuizine. Milien, qu'est-ce que tu fais en cuisine ? Atann, nou ouvèr boit lo ton. Atann, nou ouvèr boit lo ton pou banna, pou fé lé zèf mimoza. Voilà. Poukosa ou la mèt Milien an kuizine, ou ? Parce que pour une fois, ma pri dé boit ke navé poin langèt avèk. Ah bon ? Du kou, ma di, Milien, langèt lo boit pou moin. Mé la, langèt lo boit, si Milien i pran langèt lo boit, li pran langèt amoin. Ah bon ? Ouais, ouais, Milien lé kapab, li. Oui, mé Milien la fors, sé konmsa ke moin, ouais, non, ouv lo boit, hein. Hein, parske sinon, sa, ou fé ni alé dan tout lasosiasion, hein. Bah oui. Ouais, ouais, ou di konmsa, si li vé k'on en parle un peu. Son lasosiasion i protèz lé zanfan, i protèz tout, la di, i protèz lé zom, sé moin li vé langèt amoin. Oh, non, la boit. Sa konmsa, sé Milien. Eh, mé Milien, donk, oui. Fé atansion ou koup out min avèk sa, hein, parske lé danzéré, sa, hein. Bon, ma di ke sé moin la koup ali. Voilà. Li va akiz amoin apré. Ouais, ouais. Ouais, ou koup pa ali. Eh, li resanm Whitney Houston. Ah ouais ? Mé na poin la voi. Non, sa, la voi i ariv bientôt, la, avèk lé Naïs, non ? Sé pa la mèm. Sé pa la mèm. Whitney Houston, ou koné morso ali ? Non. Té, alé, alé. Alé, ou shant in ti morso pou nou. Talèr, ou komans o débi, mi fé la fin. Mé mi koné pa li, mi koné pa son morso, mi koné lé zoli, mé mi koné pa son morso. Ma pran la gitar talèr, épi bon. Voilà, nou la fé Whitney Houston an séga. Voilà. Ah, voilà, an séga. Dakor. Whitney Houston an séga. La, navé Milien Houston. Ouais. Milien Houston. Eh, zot i kas lé kou. Eh, ou la vi, sa li protèz lé zom, li moukat, moin, di mi pèz dé, ouais, di mi pèz dé tonn. Ah non, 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 non. Milien Houston, dé tonn. Ou la vi koman li lé. Mé voi koman li lé. Non, lé zoli fi, sa. Oh, ben, mèrsi, sé zanti. Saint-Louis ? Saint-Louis de temps en temps. Apré, ben, ki sort Saint-Louis ki lé la, la ? Ki sort Saint-Louis ki lé la, la ? Pamela, sé toujour Pamela. Pamela, i paré ou sort Saint-Louis. Ouais, Palissade. Hein ? Palissade. Lé bon, ben, lé bon. Ouais, pi ben, dan in kaz, ben, Gérard Ranger, mon tonton. Alor, le vi. Hein ? Gérard Ranger, mon tonton. Ah, Gérard, tonton, alor. Oui. Dakor, dakor. Alor. Kamarad. Ben, sa, mon névé, sa. Mon névé, sa. Mon névé, sa. Gard pa, mèrd, sa, mon névé, sa. Gérard, big up aou. Lé bon, ok. Big up Gérard Bayous. Gérard, li di Bayous. Akoz li di sa, Bayous ? Ben, son kozé, sa, dan son langaz, la, défoi, kan li di, oh, bonjour, li di, oh, Bayous, koman i lé, Bayous, é, voilà. Dakor. Ben, big up tout le moun i rogard Kanal Austral, hein. Tout, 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 san éksépsion. Épi, ben, la, an périod zéléksion, mi di azot konmsa, fé pa lo kouyon. Kan lémisyon va pasé, pèrsone, ah oui, sra fini, ouais, sra fini. Koup sa, koup sa, koup sa. Banna va rofé ankor lo kouyon apré. Voilà. Hein, nora ankor lokazyon. Nora touzour dé moman pou fé lo kouyon. É bon, alor, OK, alor, hein, voilà. La, i koup par isi, Michel. Arèt fé lo amoin. Dakor. Hein, la, li té fé in travay. Ouais. Li vien oir ali pou ésplik in ti pé. Hein ? La, li lé prézidan. Prézidan. Lo shou, karot. Ma pa vi k'la rap karot solman, hein. É la, sé dé shanpignon dézidraté. Oui. Sé sa ? Oui. Dé bon, alor. OK. É la, vien oir sa, koman i ékraz par isi, la, Milien. Milien, vien oir koman i ékraz par isi. Hein, ékraz patat é i mèt de bèr an dantifris dedan. Oui. Ah, an pomad, an pomad. Mé poukosa Pi bon ditou, la. Lo bèr an dantifris. I égzis sa ? Sa mèm, de bèr an pomad. Oui, mé sé sa. Sé kan, par égzanp, kan lé mou, voilà, mé li rès dir ankor. Si zamé pi dantifris, pran lo bèr. É si la pi lo bèr ? Mé ou pran lo dantifris. Ah, lé bézé. Eh ben, akoz ou kraz pa, ou la fé avèk kout min karéman, min sal. Ah non, sé lijièn. Voilà, sé lijièn. Non, mé si son min lé prop. Hein ? Mé son min lé prop mèm, mé sé normal. Ouais, apré, dan la kuizine, apré, demoun va touzour, touzour dir, ouais, ou va trouv in moun la va sort in bon travèr. Touzour in moun pou nou fé apré. Donk, vo myé ou kraz avèk in fourshèt konmsa. Lé bon, de tout fason, lé bien krazé. Donk, out patat té bien, bien, bien kui, hein. Ah oui, oui. Sa va èt a bone tanpératir osi, parske le, non, mé atann, arèt, atann in pé kan mèm, té. La, i di patat krazé, tout suit, ou tir. Hein ? Non, sé patat lé bien an pat. An pat. Patat. In bon kou d'poigné, li. Alor, Pamela, ou fé koi, ou, la, la ? Moin, ma pou fé poivron. Hein. Ma pou pèy an lamèl pou, ben, pou lé sos, non. Sos aigre-douce. Voilà, pou lé sos aigre-doux é voilà. Ah bon, alor, ben, lé bon. OK, mé la, sa va koupé. Atansion, koup out min, parske... Inkièt pa, mi abitié manié kouto. Ah bon, ben, sa va, moin, alor. Manié kouto. Bon, mé sa va vréman, moin. Inkièt pa. Lé bon, OK. Alor, lé zèf lé vidé. Hein, é ladan, dan se bol-la, ou la mèt lé jone d'èf. Ladan, néna lé jone d'èf, néna lo ton, oui, néna pèrsi, é ma fini razout in ti pé poiv dedan. In pé d'sèl osi, ma vi. Koman ? In ti pé d'sèl osi, oui, voilà, in ti pé d'sèl osi. La, mi razout in ti pé d'kari avèk. In ti pé de kari ke, pa bonpé, zis in ti pinsé, hein. In ti pé lo gou. Alor, lo kari, mé rogard in ti kou, sé koi lo kari, la ? Hein, sé du kari ke ou pé trouvé partou dan lé gran sirfas, konmsa. Voilà, partou ou pé trouvé. Ouais, ouais, ouais. É la, ou mélanz sa, é donk, ou kraz ali avèk in fourshèt. Ben, an fin d'kont, mi éséy de pa tro krazé non pli lé jone d'èf. Poukoi ? Omoin, ben, i rès in pé an grin dan la boush, sé myé. Ah oui, pa tro, tro. Fo pa miksé, alor, hein. Donk, fo krazé zis konmsa, hein. Voilà. Dakor. É apré sa, ou sa romèt sur lé zèf isi. Hein ? Avan, mi razout la mayonèz. Voilà. É la mayonèz, mé la mayonèz, lé monté, hein ? Oui. La, lé monté, alor ? Lé bon, la. Bon, Pamela. Nou sa mèt out mayonèz pa monté, la di. É monté, non, la di ou la an règ, sé pou sa, mayonèz pa monté. Non, mé lé vréman plézant, hein. Je ne sais pas. Ben, voilà, la, la mayonèz dedan. Voilà, voilà. In pé likid, out mayonèz, hein. Mé nou yèm bien, nou. Yèm bien kan la likid. Ben, si ou yèm, ou yèm, hein. Ben oui, si ou yèm, ou yèm, ou likid dan mayonèz. Néna sak i yèm kan la mayonèz lé krémé, dot kan la likid. Voilà, voilà. Hein. Mé la, apré, koné, sé mayonèz nou la fé nou mèm. Donk, voilà, ah, mé lé myé ke la mayonèz an tib, et cetera. Sa pa sit lo non de... Oui, mé voilà, néna touzour otan d'luil dedan, par kont. Dakor. La grès dan lo san, luil lé pa bon, sa. La grès dan lo san. Ah oui. Voilà, hein. Ladan, na pa bonpé d'luil. É la, donk, ou mélanz tout sa avèk é ou sa razout sur lé zèf apré. Donk, mi rovien in instan. Voilà. Ou sa razout sur lé zèf apré, hein. OK, lé bon, talèr. Lé bon ? Alé. Ma di aou arèt, mi oi amoin. Mé alor, fé pa rien. Mé normalman, alé, asiz avèk banna, alé, asiz avèk banna laba, alor. Mé normalman, mi té doi pa fé, mé banna i gingn pa fé zot tousèl, la bezoin zot momon avèk zot. Ah, bezoin zot momon avèk zot, hein. Oh là là. Hein, donk ladan, mélanzé dé karot, du chou, des champignons noirs avec des, quoi, des pluies d'or. Non, koman i apèl sa ? Cheveux d'or. Cheveux d'or. Cheveux d'or. Cheveux d'ange. Cheveux d'ange. Voilà, et puis, on a mis du sel, du poivre. Du sel, poivre et un petit peu de vitine. Un petit peu de vitine, hein ? Oui. C'est tout ? C'est tout. C'est tout, hein ? Voilà. Hein, donc, c'est ça, ce mélange-là qu'on va mettre dans cette pâte pour faire ces nems-là, hein ? Apré, i kui lé nems, oui, mèt a la fritir apré. Oui, oui. D'accord. Ben, lé bon. OK. De vaniy ? Oui. Hein ? Sinon, apré, in ti bout. Ou rajout in ti pé de vaniy, ou rajout in ti pé de sik de vaniy dedan. Oui, la, ma rajout in ti pé le sik de vaniy. Ou la rajout in ti pé de sa osi, ou la ? Parske mi san lodèr, la, hein ? Ah, mé sa i fé le gato patat, hein. Sé sa ki fé le gato patat, alor, hein ? Hein ? Mé ou pa domann amoin si néna in four i marsh isi ? Ben, Christelle la fine gard pou moin. Ah bon ? Li la mèt laba pou moin. Fé du fé de boi ? Hein ? Pé fé osi. Hein, dakor. Alor non, le four i marsh. Hein, i fo zis préshofé in ti pé avan. Oui, la, bon, la fini. La fini préshofé ? Ah, ben, lé bon, alor. Ah, ou la organizé, alor, ou la vi Christelle, alor. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. Hein, voilà. Mé pa konpliké a fèr. É la, vaniy. La, sé mon ti bout la vaniy ke ma gingné, mé la, zis mon koté, mé... Hein, k'ou la gingné, épi la, sa ou koup ali. Arèt manzé sa. Banna i volèr, i zoué volèr, banna i zoué volèr. Sé koi la volèr ? Banna i zoué volèr. Banna i èm lé zèf. Hein, gard sa. Non, mi vé pa. Bon, alor, la vaniy, ou koup ali an dé konmsa. La vaniy, ou koup ali an dé. Épi ou égrèn ali. Mé la, si ou koup sou boit fétif, koman sa fé ? Ah, lé pa grav, sa. Non, la kanèt, hein. Ah, ou kaz in ta. Ah oui, parske papa i travay maskarin. Voilà. Voilà. Mé bon, hein, ti bout la vaniy konmsa. É la. Voilà. I fo èt minisié, hein. Alé, bon, la, mi grat dedan. Grat dedan. Kan mi grat dedan, sé, la, sé le grin de vaniy. Dakor. Pa bezoin bonpé, sa. I dépan. Ouais. Ou la bezoin d'ot ? Mé fo mi domann Christelle si néna. Mi koné pa ousa li la mèt. Ah, si néna, si néna pa, apré, néna, mé alé savoir ousa li la mèt, sa mi koné pa. Hein ? Lé bon. Lé bon. Bon. Apré, ou mélanz tout sa, alor. Hein ? Apré, mi koup in ti bout. Mi arvien kan ou mèt o four. Lé bon. Ah, lé bon. Banna antrinn prépar zanana laba. Hein ? Eh, zot i papot oubien zot i fé zanana, zot la, hein ? Tout an mèm tan. Tout an mèm tan ? Lé bon. Zanana pou le poulé, hein ? Oui. Dakor. Lé bon. Sa ou di ? Son zèf i bouy. Ah non, lé zèf laba ki bouy. Ouais, parske té mank in pé. La di, fé in ti pé. Sa pa di, mon, mé la, isi, son zèf i bouy kan mèm. Ah, eskiz amoin. Di sa pa, mé la, moin noré konpri, mé pa Anaïs kan mèm. Hein ? Bon. Alé, mintnan, ou mélanz ali. Ah, ou mèt in ti pé la po. Ah oui. Mèt tout dedan. Ou zèt pa rien, alor, hein ? Mi zèt pa rien, parske ladan la, kom ou fé oir ladan la, mi rak pa bien. É ladan, néna ankor le bann ékstré de vaniy. Ah, néna ankor lékstré de vaniy dedan la, alor. Hein ? Dakor, alor. Lé bon. La, nou komans mèt la viann zis pou frit, hein. La, é bon, luil lé pankor bien sho, sé pa tro ankor le tcha konmsa. Ouais. Lé pa bon kan lé bien, lé, ke le tcha i bril. Ah ouais. Donk la, vo mié ke li lé zis. Voilà, zis a poin. É konmsa, apré, la, ou gingn doz ali bien, ou gingn tourn ali trankilman. Donk, fo shakinn son koté, pèrsone i toush pa la. Koman shakinn i kui avèk son... I kol pa. Voilà. Parske si lé kolé, sa va kolé. Voilà. Alé, bon, mi lès sa kui trankilman. Apré, mi vien voir li kan fine frit. Alor, la, la viann la fine bien frit, la. Ouais. Donk, i vo la pèn de fé ti pé, ti pé, konmsa, ou gingn la koulèr. É ou mèt pa bonpé d'luil dedan, hein ? Non. Donk apré, néna ankor tout sa laba pou fé. Fo la pasians, sa, par kont, hein ? Ah oui. Parske la, la... La shalèr. Ah, ou san ali déza, la, de luil i vol osi tanzantan, hein. Donk, fé atansion, hein. Labitid. Ouais. Kosa sa pou fé, la ? Di mé son zèf, li la pou dansé. Konm in koudmin, René la fé mèt dedan. Sa, koi, ou... Non, mé mèt dedan. Mé son min lé prop, lé bon, mèt dedan. Alé, bon, mèt dedan. Alor, lavé konmsa, pèrsone i di pa rien. Alé, mèt tes œufs dans tes œufs. Mèt tes œufs dans, mèt tes mains. Fo pa, mi vé pa, le blan, Thérèse. Ou vé pa in pinso ? Ah, la, la. Néna ? Tro d'doi. Ah, non, non, pa. Bin, ou domann si li vé, li... Non, mé... Ah, ou la té le jenn Bernard, sa ? Ah, sé bon, sa va, sa. La, ma pi le zot, isi, hein. La, le gato patat, hein. La pankor kui ? Non, ouais. Non, la pankor kui, fo atann ke lé kui. Ouais, mé déza, la, konmsa, lé, ouais. Épi, navé in bone odèr osi, hein, donk le patat kan la kui. Épi, la mèt in ti pé la vaniy osi dedan. Oui, ma mèt la vaniy. Bin, ladan, néna le patat, lésansièl, le gato. Ma mèt dé zèf. Mi donn pa la kantité, la kantité, zot va retrouv apré. Ma mèt dé zèf, ma mèt, bin, in pé la vaniy, lo sik vaniy pou k'i donn in ti pé de gou, de bèr, avèk, bin, in ti pé la farine. É lanizèt. Eh oui, lanizèt i donn in bon gou, sa. Voilà. Si na pa lanizèt, mèt lo rom dedan. Voilà, lo rom. Soi lo rom, soi lanizèt. Konmsa, i relèv in ti pé lo gou. Voilà. É apré, ou va voir, i san pli bon osi apré. Donk la, lé bon, lé pré. Nou sa zis vérifié ke lo four osi la bien préshofé. Voilà. Parske lo four la, la fé, ah, marmay la fé lo sant, la fé la li, koman i apèl la ? Antou. Antou ? Oui, lycée hôtelier, lycée hôtelier. É lycée hôtelier, koman i apèl ? Gérard Antou. Gérard Antou. Gérard Antou, in trik konmsa, non ? Christian. Christian Antou. Christian, Christian. Bon, non, bin, la pas par tou lé prénom, hein. Ouais, mé apré, bin, moin pa abitié, moin pa pas laba, mi koné pa, moin, ali, pa pas laba, mi koné pa. Apré, i fé trè lontan, dopi 2022. Dopi 2022. É apré, défoi, la, ou koné, i di zis lycée hôtelier, i pans mèm pa la késtion, koman i apèl, anfin, lo vré non, di moin, hein. Ouais, sa, apré, ouais, lé vré. Donk, voilà. Voilà. Donk, bon, alon vérifié in ti kou lo four. Alon vérifié. Alé. Suiv aèl. L, L, I, suiv aèl. Na in spatule pou fé lomlèt. Lavé in gro kiyèr la, la. Alor, nou la fé in ti lomlèt a koté. Omlèt véjétarien. Pou sak i manz pa la viann. Pou sak i manz pa la viann. Voilà. Oui. Dedan, néna, bin, karot, poivron, zèf, voilà. Dé troi ti légim. Alor, la, néna in spatule. Voilà, in spatule. Donk, tourn. Oui, bin, éséy tourn ali san kasé, mé bon. Ah, pa grav, sa, de tout fason, kan i ariv dan lo vant, la, hein, li lé an morso. Ah, la kaloubadia, marmay. Ah, voilà. Tank lé kui. Bin, la, pou èt kui, sra kui, li. Rod pa kosa i rosanm, hein, é ke lé, tank i san bon é ke lé kui, lé bon. La pran lo tan pou lo spatule arivé, sé pou sa. I avans, i avans, hein ? Ah oui. Sa va. An fèt, sé lo promié viann dedan, i pran in ti pé plis de tan. Apré, kan luil la fini bien sho. Voilà. Apré, a mezir, sa va vit. Apré, ou gingn lo ti kou d'min osi, pli fasilman. Voilà. Sé vré, par kont, sé bon fé, mé i shof bien la. Ah oui. Ouais. Kan nou na labitid. Bin, sé sa. Ah, nou, nou yèm de fé, nou. Bin, donk, kan ti malbar. Konpran, kan nou na plis malbar, sé la ke, na pa ? Aparaman. Sé lékip malbar. Alor, kosa ou fé la ? Alor, sa, sé pou lé zèf mimoza. Oui, bin la, di kou, bin, nou la fine fé, bin, la sos. Ouais. Konm ma di, bin, nou na lé zèf, lo zone d'èf dedan, nou na lo ton, pèrsi, bin, lo sèl, poiv. Kosa ankor dedan ? Ah, lo mayonèz fé mézon. Ouais. É la, mintnan, bin, nou mèt dan lo blan. É pou dékoré, bin, nou mèt in ti zoliv par dsi, hein. Ah ouais. Voilà. Sa la, mi té koné pa. Mi koné pa lé zèf mimoza o zoliv. Ah bin, nou, nou invant tout zafèr. Bin, non, mé i égzis déza. Non, mé si lé bon la, de tout fason, ki égzis, i égzis pa, pa grav, hein. Voilà. Donk la, i fo mèt ti pé, ti pé dan shak blan d'èf, hein, donk shak koté. É lé bizar parske an fèt, ou fé bouyi dé zèf tout avèk, mé pa tout lo moun na la mèm largeur du trou é lo koté, machin, lé... Ah, moin, mi konpran, i dépan dé zèf, sa. Épi, bin, lé boush osi dan marmit, hein, mi pans ke, bin, voilà. La di ke sa alé dan nout ti spat é ala trankil. Mé j'avoue. Bon, bin, mi lès azot fini sa trankilman. Ok. É apré, nou rovien talèr, hein. À tout à l'heure. Latelié nem i komans. Donk la, nou éséy voir si tout i shap pa, hein. Donk, nou néna in nouvo sistèm, hein. Donk, sé pa lo nem tradisionèl, sé lo nem, nem révizité. Voilà. Ke nou la révizité parske lo paté pa tro sa, di kou, bin, nou la fé in nem révizité. Voilà, tank i fé frit ali, kui, manzab. Rod pa koman i lé. Voilà, manzab. Voilà, rod pa kèl form i lé la, oh. Alor, pa de gaspiyaz. Voilà. Sé vré, mi lès sa osi, parske mi dépoz, ah, bah, mi dépoz déza. Déza ? Pa asé de pasians, sa. Sa pa pou moin, sa. Mé sé bon, bin, mi lès aou, apré talèr nou gard in ti kou koman i pé fèr. Ah bon ? Alé, Pamela, gard aou. Michel. Alé. Bon, i éséy trouv la solision pou la pat la, hein. Donk i fo, an fèt, la, ou la trouv la solision, mé sof k'i fo lo kou d'min. Voilà. Donk, di kou, la, la fine trouv dé. Troi. La, sé mon troizièm. Voilà. Donk, nou néna kat min i ariv. Bin la, oui, mi èspèr. Pa tro sir, hein. Dé lé sir, le dezièm, pa tro sir, hein. Parske lé san pa mélanz, sa va, hein. Bin, kan mèm. Alé, dernié parti. É apré, nou lé bon. Apré, sé le légim. Apré, pran in ti pé lèr avan, hein. Ouais. Respir in kou lèr fré, hein. Labitid avèk la kuizine. Mé la kuizine, sé in pasion, sé... Non, sé sak i fo savoir, sé dopi 8 an. Bin, laz de 8 an, mami i komans aprann anou kuiziné, i mèt anou koté la kuizine, koman. Anou, i di anou, vien gardé, vien aprann koman i fé. É di kou, zordi, bin, nou gingn fé tout zafèr. É moin, sé gras a mami. É moin, mi di mami mèrsi d'avoir aprann amoin la kuizine. Bin, ou la u de la shans, hein, parske sé vré ke i di touzour ke sé bann mami, bann granmèr, bann granpèr, sé aprann anou kosa i manzé. Oui. Parske momon, papa té travay osi. Voilà. Donk, la pa forséman le tan. Touzour koté son ti fé d'boi, té aprann anou kosa i manzé. Ah, bin, si ou fé la pran ti fé d'boi, sa fé pa pèr, sa. Bin oui. Sa, sé rien. Labitid. Bin oui. Bon, mé lès aou fini sa, é apré, lès aou kri amoin kan sa atak le bann légim, alor. Ropoz in ti kou, pran in ti kou lèr fré, parèy, na in ti pé la farine la pli osi, la, bon, va rafréshi aou. Bin ouais, bin la, sa kontinié, sa kontinié an kuizine isi. Sé komik la kuizine se soir, hein. Alor, ou fé koi avèk, hein ? Nou fé pas lé poivron dan luil sho. Dan luil, hein. É la, ou la vi la, bon, sa la fine fé rir, hein. Banna la di konmsa, mi pé gout in ti morso, lé vré ? Oui, oui. Ah, in gro morso, sa. Èl di bien tann. Bien tann, hein ? Ah oui, bien tann, hein. É lot koté, ah la. Fé lé mèm. Bin, la trouvé in téknik pou fé parske voilà koman la resorti. Voilà. La, ou la mèt tout dedan, hein, ou fé le mélanz, ou voi, hein. Hein ? Donk, avèk tout lé produi k'ou la fé talèr, sétadir, voilà, lé zananas, sé dedan osi, hein ? Oui, la, lé zananas. Lé bon. La, voilà osi. É la, ou sa fé, la, ou la glas sos ? Ah ouais, mi la glas sos. La glas sos. Li èm la glas sos, oui. Ah, la glas sos. La glas sos. Eh, koi, atann, Milien, sa shant in morso. Milien, ou koné morso ? La glas sos. La glas sos. Koman i di sa, ou ? La glas sos, la glas sos, la, mon gaté. Gard pa, mé la, tann tout, eh. La glas sos, la glas sos, la glas sos, la, mon gaté. Gard pa, mé la, té laba. Atann vit sa dan karay, gard la sos, la glas sos, la glas sos, la, mon gaté. Gard pa, mé la pou dansé. Soleil des Îles. Sa la, sa sé lasosiasion Soleil des Îles. Pamela antrinn mèt son string. Gard Pamela koman i tourn, té laba. Gard Pamela koman i tourn, té laba. Bon, é la ti kuizine la, hein, soi-disant. Avèk la bone imèr. Avèk la bone imèr. É ou sa mèt in min su le koté konmsa. Ah, fatigé, hein ? Fatigé. Èl lé fatigé, i ropoz la min. Hein. Eh ben. Karay, Kéran. Alo, Kéran. Sa, lo vié gato patat ? Oui, la pankor fini, la. Pankor fini ? Non, pankor. Non, atann in ti pé. Voilà. Ou la pa ékri Kanal Austral dési, non ? Bin, ma pa gingné. Pa gingné ? Non, ma pa gingné. Pa gingné. Pa gingné. Pa gingné. Koman dan le sud, sa ? Pa gingné. Bon, pa grav, hein ? Ah, lé pa grav. Proshèn foi. Proshèn foi. É bon, la, konbien de minit ankor i fo alé la ? Bin la, Voilà, il faut dire que nou néna in four ke lé trè capricieux, donc du coup, nou lé oblizé survéyé de temps en temps é relans ali, donc, Ah oui, ouais, ouais, lé capricieux. Bon, bin, fodra shanzé, la proshèn foi, ou néna in not, hein. Mé trè rar ou itiliz le four isi. Oui, sé sa osi, donk du coup, apré, ba, li rann sèrvis, mé bon. Bon, li marsh, hein. Bin, tan ki marsh, fo pa zèt ali. Hein ? Fo pa zèt ali. Ouais, ouais. Pourvu ke lé kui. Lé bon, gard amoin, mé lé vié, i zèt pa moin. Bin, sa, non, mé i zèt pa, i ramas. I ramas. Voilà. Hein ? Alé. Bon, alé. Té, néna intérésan, i pas la, té. Na rienk Kanal Austral i trouv zafèr konmsa, té. Gard sa, té. Mon Dieu, té. Oté, la i fé la. La i fé la. Gard sa. Ah la la. Hein. É ou kroi pa k'ou fé in ti pé an tro ? Non, mi fé zamé an tro. Ou fé an plis. Pou lézot, mi fé an tro. Non, mé ou fé an plis. Mi fé zis dégré. Zis dégré ? Ah oui. Zis dégré, alor. Mé lé pa ankor o maksimom, voilà. Ah bon, mé kan sé o maksimom, sé koman, alor ? Eh ben, donk, sa va bien, moin. Donk, sa va in kou, Bernard, hein ? Bernard, Bernard. Ou kroi pa ke li la fé in ti pé tro, la ? Non, mé i apèl sa koman, sexy love ? Sexy love ? Ah. Dakor, alor. Donk, li lé abitié fé. Lé bon, alor. Hein ? Ok, alor. Koné lo teknik. Mé i fo nou, eh, i fo nou arèt manzé mimoza, nou, hein ? Parske avèk bann zé mimoza, la, lo mimoza pou tourné la. Ma té koné pa si sé in aparision oubien in réalité. Ah, bin la, fransman, apré, sé léfé Kanal Austral i fé sa. Ah bon ? Rienk Kanal Austral i gingn zafèr konmsa. Ah bon, dakor, alor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, mèrsi pou léfé. De rien, c'était avec plaisir. Alor, ou mèt dedan ? Voilà. Fritir. Hein, sé lé nem, hein. Ou nem, i resanm in pé a dé, mi koné pa koman kalifié li. Nem Kevin, sa. Bon, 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 lé pa grav, lé pa grav. Hein, de tout fason, hein, sé pa la form ki kont, hein. Sé lo gou ki kont. Ant la form é lo gou. Ok, li pran la koulèr vit fé, li, hein. Lo fé lé bon. Ah oui. Alor, Emilien, sa va ou ? Sa manzé, moin. Sa manzé ? Bon, sé bann lasosiasion, koman i apèl ? Soleil des Îles. Soleil des Îles la fé manzé. Ouais. É nana poulé ègredou. Voilà. La fé zèf mimoza. Zèf mimoza. Dé nem. La fine manz lo zèf mimoza, la fine manzé avèk lo nem. Ouais. É la, i sa atak lo ropa sho. Ouais, mé ou manz pa poulé, ou ? Mi manz pa poulé, mé mi lé akoté bann poulèt. Eh, ta poulèt, lé poulèt la. Gard poulèt la. Ah, poulèt, poulèt. Eh, gard gran poul noir, la. Sé ta kroizé. Bon, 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 bon. Alé, bon, bon apéti tout le monde. En tout cas, merci beaucoup pour le repas de ce soir. Merci beaucoup pour tout. Mèrsi aou d'avoir invité tout. Bin, mon invitasion, mé zot la fé kui manzé, hein, pa moin, hein. Mé fo mèrsi aou osi. Ouais. É kan nou sava dan Kanal Austral, lé mazistral, ti. Mazistral. Alé, on commence. Bon, bin, nou sa bien manzé. É mèrsi azot. De rien. Kanal Austral, lé mazistral. Bon, bon appétit tout le monde. Nou retrouv, hein, bientôt, bientôt, Lénaïs, bientôt. Oui, mais bientôt. Très bientôt, très vite. Très bientôt. Toujours présent à l'appel, de toute façon. Lé bon, ok. Allez, à bientôt. À bientôt. À bientôt. Dégustation. Allez, gout in kou, regard in kou, lé bien moelleux. Alors, verdict ? Gato vivant ? Èske gato té vin lé moelleux ? Mais très, très bon. Ton gato lé bon. Ouais. Bon, mi lès aou gouté pou èt sir, hein, parske la, banna lé pi tro. Franchement, ils fondent très bien dans la bouche. Et retrouve le petit goût l'anisette et le petit goût de vanille. Franchement, impeccable. Hein, lé anisette. Ah oui, franchement, super. Ouais, lé très, très bon, lé bien moelleux. Franchement, le gâteau, il est délicieux, té vin. Merci. Félicitations, alors. Merci. Oh, oh. On a du par rapport à la bouche pleine. Ah oui, ça se fait pas. Quand même.